si. Ka hmur le ka in a chuakmi bia thurhnawm le fihnung an rak si. Midang ca fahnak petu an si. Bawipa nangmah lo cun ka hmurka hman zia ka thiam hrimhrim lo ee. Ka hmurka ah a vengtu Thlarau Thiang ka chiahpiak law maw ka Bawipa, midang ca thluachuahtu si cang Thihnak thong sung ka um lio ah khan vailam cungin Jesuh Khrih nih ka ca luatnak a ser cang thonginn sungin a ka tlantu Bawi a sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei sa a si. Caan saupi na sinin ka rak tla. Vanva hmanh nih kir caan an thei. Kei bel cu kir zai rel um loin vawlei nuamhnak le chawlong ruat in ka nun hi ka rak hman tawn ee. Tu ah cun ka tlaunak hmun in dawtu Jesuh Khrih na sin ah van in nawn a kir zai ka rel cang ee. Thihnak thong chung ka um lio ah khan vailam cungin Jesuh Khrih nih ka ca luatnak a ser cang thonginn chungin a ka tlantu Bawi a sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei ca a si. Bawipa nangmah caah ka nun hi hmang ve ning ti hi ka duh ee. Hmanhseh thiang thlarau nang tel lo cun minung. ka tlantu Bawi. A sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei caah a si. A sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei caah a si. Hlan lio ka sining kong ka ruah. Hi tluk in misual a thurhnawmmi ka nun hi dawtnak in lam na hruai. Lawmhnak mitthli a luang maw ka Bawipa, na vel hi kei caah a za. Ka nun hi na kut ah hruai law, zungzal in nangmah na sin ah tlau ti loin zungzal in um ka duh. Thihnak thong chung ka um lio ah khan vailam cungin Jesuh Khrih nih ka ca luatnak a ser cang. Thonginn chungin a ka tlantu Bawi. sual teisa a si. Caan saupi na sinin ka rak tlau. Vanva hmanh nih kir caan an thei. Kei bel cu kir zai rel um loin vawlei nuamhnak le chawlung ruat in ka nun hi ka rak hman tawn ee. Tu ahcun ka tlaunak hmun in dawtu Jesuh Khrih na sin ah van in nawn a kir zai ka rel cang ee. Thihnak thong chung ka um lio ah khan vailam cungin Jesuh Khrih nih ka ca luatnak a ser cang. Thonginn chungin a ka tlantu Bawi a sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei ca a si. Bawipa nangmah caah ka nun hi hmang ve ning ti hi ka duh ee. Hmanhseh thiang thlarau nang tel lo cun minung fimnak cu san a tlai lo. Thli lak i rianṭuanmi men an si. Hi tluk in na dawtnak vel hi mikip nih thei dih hna seh ka duh. Ka thlarau in na sin thla ka cam. Thihnak thong chung ka um lio ah khan vailam cungin Jesuh Khrih nih ka ca luatnak a ser cang. Thonginn chungin a ka tlantu Bawi a sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei ca a si. A sunglawi hi tluk dawtnak vel hi misual kei ca a si. Tuzing caan tiang caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan zongah caan ṭha caan sunglawi ka hmuh khawh ca lunglawmhnak tampi ka nei timi kha a hmasat bik te vun chim ta ka duhmi si. Atu caan ah line chungin siseh a rak i pummi fanu fapa vialte hna, zumhnak in nulepa unau vialte hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thar in thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Sile tuzing caan ah kaa thimmi Baibal ca ka vun rel ta lai. Zephaniah a ngan pahnih a hme pathum chung kha ka vun rel lai. Ram chungah toidor tein a phung kha a zul i khua a sami vialte hna Bawipa cu kawl tuah u. Dinnak cu kawl u, toidornak lungthin cu kawl u. Bawipa thinhun ni ah cun dornak nan hmuh kho lai, nan hmu kho ko lai dawkaw. Zephaniah chung ṭhiamṭhiam ah pakhat in ka vun rel ta rih lai. Bawipa ni cu a nai cang caah Bawipa ni cu a nai caah Bawipa hmaiah dai tein um u. Bawipa nih raithawinak kha a timh cang i a sawmmi hna cu a thianter cang hna. Cathiang kan relmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭha bikin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sile kan caan apnak ca dingah thlacamnak vun nei ta lai. Hallelujah Jesuh ka biakmi ka Pathian kan i lawm. Tuzing caan tiang zong Bawipa ka Pathian hi vawlei nih a chuahpimi damlonak le zawtfahnak thawngpang chia Bawipa ka Pathian ral lak hna zongah damnak he tuzing caan theng ah Bawipa ka biakmi ka Pathian nu na min thiang thangrat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek i ram nai in siseh lam hla in siseh ka biakmi ka Pathian min thiang thangṭhatnak aa telmi fanu fapa zumhnak kan u kan nau vialte hna an cungah thangrat thluachuahnak tlung sehlaw tuzing caan ah kan caan hmannak hi Bawipa hla thiang saknak siseh Bawipa na bia kan forhfialnak siseh thlacamnak in siseh kan tuah dingmi vialte hi nangmah nih na theih i na hngalh i thluachuahnak na pekmi raithawinak si ko seh tiah nangmah kan in sawm. Kan tuah dingmi kan caan vialte le kan caan a tangmi vialte nangmah kut chung kan in chan. Nazareth khuami Jesuh na min au in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Asile tu cu a hmasat bik te ah solo kan vun ngai ta hmasa hna lai i Pi Iang Boih sin in Pathian thangṭhatnak hla kan vun ngaihnak caan si ta rih lai. Jesuh Khrih min kan sawm. David fapa ka zaangfah tiin mitthli in Kanaan minu cu lungkuai in a ṭap. A nu zumnak le mitthli nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanute cu a damter. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian. Pathian zaangfahnak ni ceu an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmu lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu a si. Thlarau nu le pa nih lak kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam si. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lampialmi kan miphun dihlak biatak kan hmuhnak hnga rawl lo in Pathian sin thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa nih lak kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam si. A rawk cia Jerusalem caah Nehemiah cu rawl lo in Pathian sinah Cucaah a rawk cia van cu rem a rawk cia kan ram ca thla Zumhnak in a rawk cia thinlung a damter. Thlarau nu le pa ding kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam si. Mitthli he Pathian sin thla cam si. I lawm tuk hringhran a satu ngaitu kan zapi ti caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile atu cu nauthar apnak caan si ta rih lai i nauthar ap ding in chat pastor Jesuh Khrih min in kan sawm. Le Pathian nih a kan pekmi fanu fabu member thar A liam ciami October ni nga thong ah ka khua Dr. Sang Terry lam ah a chuak i kan fanu Tia Van Dawt Par a si. Pa Van Sui Lian nu Zai Tha Par hi in hi November ni 28 ah ap ding in a ka nei lai. Bu lawm tein kan in ane ai lavan. Bawipa nih ni tu si Bawi Su si ang cam lai. A kan dawi i kan ca khua khang i kan zawn i kan ruattu nu le va pumkhat sinak nawl a kan pe i fanu fapa ro sung ci a kan pekmi vawlei thar ah a chuahtertu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat si ko seh. Nini caan ah Bawipa Pa Van Sui Lian le Nu Zai Ṭha Par nangmah na dawt hna i Bawipa fater a chuak hmasa bikmi bia ah nan ratpi hna lai tiah Bawipa na bia ai ṭial i thlaithar ni zongah na bia in kan phuan cang. Nini caan ah a chuak master bikmi hrin hmasa bikmi fanu Sofia Van Dawt Par cu hika hmun ah kan biakinn thiang district headquarter chat Pentecost Khrihfabu nangmah raithawinak kan neihmi hmun ah Bawipa biakinn chungah an luhpi lawng si loin a thiang bikmi tiah minung nih kan ruah i Bawipa kut a kan chanmi hmun thiang a simi pulpit thiang ah hringtu a pa le nu nih an chuahpi cang. Kan lung ai lawm na bia bantukin Bawipa nangmah nih cohlang cang law hi kan fanu Sofia Van Dawt Par a nunnak ri ah hin vancung cauk ah min nan ṭial lai i Bawipa Jesuh le vancungmi nih ṭuanvo nan lak cang lai ti kan zumh Jesuh na min thiang thangṭhat si ko seh. A chuahka in nihin ni tiang a nu le pa kut ah a ṭhang i a nu hnukhang thlum in Bawipa a ṭhang lenmi si. Sihmanhsehlaw chunglei nunnak le thazaang petu taktak cu nangmah na si caah nangmah na Bawipa na ṭhen lianter i a muihmai zong hi kan fanu Sofia hi nangmah na tit le vun zong hi Bawipa ai dawhmi vun nangmah nih na serpiak lai i a lungthin a ruahnak a thluak a thahri vialte zong nangmah kut i kan chanh i Bawipa pumrua dawhnak le muisam dawhnak le Bawipa Saul nih mi vialte liang a luat hna ti bantukin kan fanu Sofia Van Dawt Par nih hin hawikom nu vialte lakah nu cem bik ah le a min a neimi fanu ah chuah ko seh tiah Jesuh min in thluachuah ka ham piak. Maw kan Pathian cutte cun vawlei si caah ngandamnak na pek lai i a nun chungah a chungah damnak chia law a chungah ril a cuap a lung a la thin a kal a hnit a ril te rilpi a ril fong hlei a papi tiangin Bawipa nangmah kut cak in na va tongh piak law ai dawhmi le fekmi le anmah le ningcang te rian a ṭuanmi fanu damnak a neitu fanu a chuah ko seh tiah a nun chung vialte Jesuh nangmah kut a kan chanh. Hallelujah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa cu lawng si loin vawlei ah fimnak a herh caah a taksa pum a ṭhan bantukin Samuel bantukin thlarau fimnak he taksa fimnak thiamnak he ṭhang ko seh tiah Jesuh min thluachuah kan piak fawn. Kan ram a ṭhat i cacawn a zat tik zongah Bawipa hi fanu hi Bawipa kan Pathian nung a thluak chung ah fimnak na chiah lai i nu le pa ca siseh ram le miphun ca le Khrih nangmah le vancungmi ca tiangin zohchun awk tlak fimnak thlarau fimnak le taksa fimnak pe ko tiah Bawipa thluachuah ham in thla ka campiak fawn. Cu bantukin Bawipa hi fanu hi a nu le pa nan zohkhenhnak ah Bawipa kan Pathian nung zohkhenh khawhnak tirawl in siseh a herhmi hnipuan fan ei in Bawipa nangmah khukhangtu taktak na si ko nain a lenglang in nu le pa nih an tuam moi ding si caah hi fanu cawm keng kho ding in a nu le pa zong damnak pe hna law ṭhawnnak le cahnak zong pe ko hna tiah nu le pa ca zong thla kan cam. Bawipa si le ka si ṭha bik nangmah nih na chiahpiakmi a nu hnuk chungin a chuakmi vitamin kha Bawipa a thianghlim ti te nangmah na serpiak law a nu na ei lio a ei dinmi zong Bawipa thianter law. A chunglei in Bawipa thisen thirang ai ser sermi chungin a thiangmi a serter law a chuah tikah Sofia caah damnak si ṭha bik in Bawipa ṭhanliannak le dawhnak le ngandamnak ca tiang in a nu hnukhang chung nangmah nih thluachuahnak pe ko ti zong thla kan cam fawn. Hi kan fanu hi Bawipa kan Pathian nung a ṭhanlian tikah Bawipa nangmah nih bochan awk tlak in chia law mi nih bawm chom le pek chom haumi si loin mi a bawm khotu fanu le mi a pe chan khotu fanu le mi nih Bawipa zaangfah chommi si loin mi a zaangfah khotu fanu a chuah ko seh tiah Jesuh min in thluachuah kan piak fawn. Sunpar lianngannak vialte nangmah kan pek. Nihin ni na biang thiang kan ap bantuk in hi bantuk in a zat tikah a ṭhut a zat tikah kan ram cozah hna le innka nangmah nih na kan on piak tikah biakinn thiang chung zongah pum lei khom lei zongah thlacam tiphul lei zongah peknak nun zongah Bawipa a felmi le bochan awk tlak tiang in nu le pa na zohchun awk tlak tiang hi kan fanu hi nangmah nih hmaichuang ah kan kan chiahpiak ko tiah a nunnak dihlak zong na kut ka chanh fawn. Biakinn a tlaihchanmi fanu a cang ko seh. David bantukin a lungthin ah David bantukin biakinn a tlaihchanmi le biakinn a ngaimi fanu a chuah ko seh tiah a ca thla kan cam fawn. Cutte cun Bawipa kan chim khawh lomi pin lei pi nangmah nai phuang lai i vawleicung a zawtfahnak hri le rai a tlong a lengmi vialte hi tlang bantukin kalnak ṭhalo in a hmaika a kham kho man selaw Bawipa cu vialte chung cung damnak na pek ko lai timi zumhnak zong ka nei fawn. Nihin ni kan ram a thawngpang ṭhalo le ral le ṭihnungmi chung zong in him tein a veng khotu chun ah thladem a demtu nangmah si law zan i ka rai hngilh kal thladem a demtu nangmah si ko tiah Sofia le a chungkhar dihlak ca zongah thla ka cam fawn. Thangṭhat sunlawi patnak vialte nangmah na co law thluachuah vanluhnak vialte taksa na herhmi thlarau ram e herhmi vawlei kan nunnak a herhmi vialte cu hi hna nupa rual cung hin a thar tlung ko seh tiah Jesuh min in thla kan campiak fawn hna. Thangṭhat sunlawi patnak vialte na ta si ko seh. Kan khamtu Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Bawipa nih kan fanu Sofia le a nu le pa seh. Kan caan kan vun peh rih ko lai. Sile tucu Pathian thangṭhatnak hla sa dingin kan fanu Zingchin Par Jesuh Khrih min in kan sawm. Bawipa. Leisung harnak tlung hmanhsehlaw na thla dem ka dornak a kuaimi nunnak damtertu na si a thimi nunnak petu hawi tluk in thungennak na ka siseh na dawtnak zingfatin na thar lengmang. In hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Tlangsang le ruang chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na si ahcun a lianngan hringhran. Nang tein hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa hodah ka ngei. Sang le ruang chung zong na ka umpi, ka umpi. Bawipa na dawtnak a fekmi cu dong hrimhrim lai lo. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Nuam tuk hringhran. Saitu ngaitu vialte kan caah ṭha bik in kan Bawipa Jesuh nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hla thiang a kan sak piaktu fale hna zong ram le miphun caah Pathian nih kan hman piak chin ko hna seh. Sile atu cu Khrihfabu caah thlacam dingin le cun cheuhra cheukhat chaw caah thlacam dingin Reverend Sa Uk Jesuh Khrih min in kan sawm. Thla kan cam hlan te ah zarh in cun December zarhkhatnak Christmas thla kan phan cang lai i tikni online service hi caan a hmang hnga dingmi vialte hna cu chairman a kan ṭuanpiaktu dingah Pastor Dim Deih Lun a si lai i Pathian bia kha District Chairman Reverend Tiam si te lai ti kha. Cun tlangtlatu dingah Pu Lei Hel Lian le Pu Cung Hrin an si lai ti kha thanh chung ka van duhmi si. Cun Pathian sinah bu le thawhlawm le damlomi caah Pathian sinah thlacamnak ka van nei ta lai. Thlacamnak si. Kan Pathian kan hngalh hlan in kan caah ṭha bikin thluachuah a kan pe i zeizong vialte kan herh hnga dingmi vialte a kan timhtuah piak cia dihtu cungnung bik Pathian a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih min thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa atu ni ni ceu dawh le ceu ṭha hi Maw Bawipa cungnung bik kan Pathian tluangtlam tein daihnak he na kan thawh na kan ṭhang i Maw Bawipa rai le ral ruangah Bawipa biakinn thiang phan kho lo dirhmun si ko hmanh u sih law Khrihfabu zong ngaihchia vansan mitthli tlanak chung in him te Bawipa na kan umter i hika hmun in rianṭuantu na fale ṭuanvo neitu hna zong hmang in nangmah thangṭhat biaknak le na bia chimphuannak le thlacamnak program zong na kan ngeihter khawh caah nangmah cungah kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Kan Pathian kan Bawipa Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Atu hi maw Bawipa cung kan Pathian damlonak le zawtfahnak ruangah na vanu Linda nu zong siseh, fanu pi nu ren zong siseh, maw Bawipa Kawl lei ah ṭum in maw Bawipa dam duh ah Bawipa sizung sikhan phan in an um lio chan a si. Ka pa a zohtu le maw Bawipa zohkhentu hna sibawi sama te hna fimthiamnak le kutke le an hmanmi thil le rili si lai hmang in an dam lo an zawtfahnak vialte a thian a dam i tluangtlam te Bawipa an rak kir ṭhan cang ti thawng kan theih tuan khawh nakhnga ding caah Bawipa an i piannak le an i zonak sizung sikhan ah maw Bawipa nangmah kha Maw Bawipa cu kan Pathian an taksa nun le damnak ding ca i phuang hram law maw Bawipa fimthiamnak a neimi zong hman piak hram ko hna law tuan te Bawipa an khuasanak in an lo chungkhar an rak fut ṭhan colh khawhnak tiang nangmah thluachuah nak he lam hruai hna law zan khua deipi hna le chun ni va tlapi ko hna law tiah Bawipa an ca thla kan cam. Culong silo maw Bawipa cunglum kan Pathian hika Hakha ummi vialte hna zong kan Khrihfabu hna chung hna zong in damlonak le zawtfahnak ruangah maw Bawipa COVID Center mission ah seh maw Bawipa sizung mission ah seh inn ah kuami maw Bawipa ai thlawmi sin ah seh kumkhua tartuai ruangah maw Bawipa tho kho ti lomi kan nu kan pa kan pi kan pu vialte sin ah seh maw Bawipa cu kan Pathian a zohkhentu a kilvengtu hna le Bawipa a thlopbultu vialte hna maw Bawipa an hmanmi si lai ti lo rawl vialte hna zong thluachuah na pek hna i bawngmal na sawm i cuticun an taksa i a dam lomi le a zawt a fami vialte le a zawtnak le fahnak rungrul virus vialte an tei i an thian i tluangtlam tein maw Bawipa cu kan Pathian center an tlum ṭum i sizung in an chuak i maw Bawipa cu kan Pathian an zawtnak le an fahnak an i zohkhenh kilvennak le inn an i kuanak in maw Bawipa an tho kho i lunglawm thanuam tein maw Bawipa na sinah lawm bia a chim i maw Bawipa nangmah thangṭhat ko tu an si khawhnak ding caah an manmi si lai vialte le ti le rawl vialte zong an taksa an takpum an tisa ca damnak ṭhawnnak maw Bawipa cungah ka Pathian maw Bawipa a petu ah canter hram ko lo tiah na sinah thla kan cam i a zohkhentu kilventu sayama le sibawi te vialte hna zong maw Bawipa an pekmi si lai le maw Bawipa thilri vialte zong thluachuah na pek i an fim an thiamnak thluachuah na pek i anmah lei zong damnak lawmnak daihnak thluachuah na pek i kan ram le kan miphun i a zawfakmi le damlo zawfah ruangah hartongmi vialte hna maw Bawipa minung lei in thlopbul zohkhenh rian vialte ah hlawhtlinnak le tlamtlinnak maw Bawipa kan ram nih a hmuh khawhnak ding ca kan hman piak hram ko hna law tiah na sinah thla kan cam fawn. Ni kalar vi le thlapa fing le tlang le lung zeizong vialte sersiamtu kan Pathian kan chuah lan le kan in ngal lan in kan hermi vialte thluachuah kan pe tawntu kan Bawipa nangmah na si bantukin maw Bawipa na fapa Pu Cung Lut Thong te sinin maw Bawipa nangmah sinin an hmuhmi cheuhra cheukhat zong na hmaikal in na ke ram ah an rak chiah. Nangmah nih thluachuah pe law bawngma sawmram ko law nifatin te an nunnak le an tuanṭuannak le an kawlhawlnak le an dumhau le maw Bawipa an lei le an lo ah maw Bawipa cu na kan Pathian a hermi van ruahang le van i ceu dawh na pek hna i ti le rawl le Bawipa an hringrel cawk lo in maw Bawipa cu na kan Pathian anmah cawmnak ding ca le herbaumi vialte ca tiang ah chuahtu an si khawh nakhnga nangmah nih maw Bawipa thluachuah pe hna law bawngma va sawmpiak ko hna law tiah Bawipa ca thla kan cam i cucu an tuan tuan peng khawh nakhnga ding ca taksa zong in damnak le ṭhawnnak nangmah nih na pek zungzal nakhnga ding ca thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa cu na ka Pathian dumhau chung in a chuakmi in theihang hna zong maw Bawipa na sinah rak an rak phut. Hi vialte hna an dum le an hau cio ah Bawipa thluachuah na pek i bawngmal na sawm i maw Bawipa an cin thlakmi thlairawl vialte na ṭhatter i na ṭhanter i theipar tampi a chuah chinchin i maw Bawipa anmah cawmnak innpa chakthlang le na khua na ram le Khrihfabu ca tiangah a ṭhahnem zungzalmi si khawh nakhnga ding ca an van chuahpimi maw Bawipa cun kan Pathian theihang hna theihang hna vialte zong hi maw Bawipa an cinnak dum la hau le maw Bawipa a kung hram le an chungkhar le an inn ah tiah khin na thluachuah rel cawk lo van in ni bantuk va tlanter law ruahpi bantuk in va surter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa dam lo na le zawtfahnak ruang le ral ruangah maw Bawipa hi ka hmun ah maw Bawipa kan i thangṭhat kho lo lawng si loin phundang ka dang le Bawipa khuata lei ah le maw Bawipa maw Bawipa anmah hnangam deuhnak Bawipa himnak kawl in a vakvaimi kan u kan nau kan Khrihfabu le Bawipa kan Halkha khuapi maw Bawipa hmun dang ka dang ah Bawipa khua sa i vai dor chungmi vialte hna ca zong thla kan cam. An umnak le an tlonlennak le an vai dornak ah Bawipa ngaihchia mitthli tlanak vansan au khuaruahharnak va tawnter hin hna la khika khin nangmah cu an in phil lo nakhnga chunzan in an lungthin le an ruahnak le maw Bawipa an hngalhnak ah na biathli va theihter zungzal hna law hika hmun ah him te kum kho hi Pathian a si tiah nangmah sinah lawm bia a chim i an tuah ṭuan khawhmi chungin theipar Maw Bawipa suingun chawva na pekmi hna chungin maw Bawipa cun man ka Pathian nangmah sinah an pek zungzal khawh nakhnga ding ca le atu ni hika i ummi vialte hna zong nih maw Bawipa an rak pekmi maw Bawipa cun kan Pathian suingun chawva tangka paisa le maw Bawipa thawhlawm vialte hna zong i nangmah kut ah kan chan lawng si loin maw Bawipa rak petu hna le maw Bawipa rak chiatu vialte hna an tuahtuan an kawlkhawlnak ah khua hong pemter hna law tangka paisa suingun chawva an herh chan ah an herhnak hmun ah an herh zat in tongtham awk suingun chawva tangka phaisa nangmah nih hlan zungzal hna law maw Bawipa thluachuah pel zungzal ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa ni khat chan khat khat maw Bawipa chan rem na kan pek ṭhan tikah hmun ka dang i ai dormi le Bawipa cu na kan pe himnak kawl in maw Bawipa um kalmi vialte hna le ka mi vialte hna zong hi ka biakinn thiang chungah hin lunglawm te le thanuam te nangmah thangṭhat biakṭinak caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Vawlei si ruangah maw Bawipa ruang tampi ruangah hika hmun in maw Bawipa a kan liam tak cangmi hna le vawlei in kan kal tak cangmi um ko hmanh ah selaw atu ni ah thawchuahnak le mideinak le lununnak na pek rihmi vialte hna na khua na ram ni mi ni Khrihfabu le na thawngṭha ca na tehte ca nunnak a hmangmi kan si khawh nak ding kan lo te le kan nunnak kan ruahnak ah na thiang thlarau in mitthli na kan theihter zungzal i cu rang ah cun dir khawhnak thazaang ṭhawnnak kan pe zungzal hram ko law tiah Bawipa nangmah sinah thla kan campiak hna. An umnak ceu ah zan khua va deipi hna, chun va tlakpi ko hna. An um kalnak kip ah Bawipa ṭhawng nawl le kutcak in lam hruai hna law maw Bawipa nangmah he bia i ruah zungzal in ni hmai zo zungzal i maw Bawipa khoika hmun paoh ah zumh tlak te nun chan hmang zungzal mi ah citer zungzal ko hna law, lam hruai zungzal ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Kan ram ah maw Bawipa cu na kan Pathian zawtnak fahnak ruangah minung tampi nan kan kaltak. Sihmanhsehlaw maw Bawipa cu na kan Pathian ni ni ah tang mi vialte Khrihfabu si u si, kan khuapi le kan miphunpi si u si, maw Bawipa hi zawtnak le fahnak le damlo zaw fahnak tlangrai chiaru hi maw Bawipa cu na kan Pathian nangmah nih min ṭhawnnak i kan luat khawhnak hnga ding caah le hi nangmah nawlpeknak in a tlungmi vialte vawlei cung harnak mi vialte hi maw Bawipa cu nan kan Pathian nangmah hmailei kan zoh ṭhan khawhnak hnga ding, na ram kar kan hlan khawhnak hnga ding caah le nangmah he fek chinchin in kar kan hlantertu le zum ṭhawnnak he nangmah he ai beh chinchin tu kan si khawhnak hnga ding caah nangmah le kan nan piak ram law hi ni kan nun ah vansan au le maw Bawi mitthli tlan kan tuah lo nak hnga ding caah ṭhawnnak he taksa pum ṭhawnnak he a tei i maw Bawipa chuak lakin a tantu kan si khawhnak hnga ding ca ṭhawngmi nawl le kuchak in rai ṭhalo chungin lam kan ruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Culong solo Bawipa cu nan kan Pathian pual le ke karlak le Bawipa ram boruak ruangah maw Bawipa cungnung kan Pathian thinphang thlalau kan um lio si a zei si khoma kan ram ah hin dainak um selaw ti kan duh hringhran. Ṭih ruang le phan ruangah a daimi si loin zalennak he fimhring tein maw Bawipa cungnung kan Pathian thanuamnak he a daimi ram si selaw ti hi kan duh hringhran mi si. Cuticun maw Bawipa hika kan ram cungah hin kan Kawlram le kan Laitlang cung zong hin ṭhawngmi nawl le kutcak van zar law maw Bawipa zalennak he maw Bawipa aa pehtlaimi ram lai hi kan pe hram ko. Ṭihnak le phannak he aa pehtlaimi daihnak si loin zalennak he aa pehtlaimi daihnak hi maw Bawipa kan herh tuk hringhran mi, kan duh tuk hringhran mi si. Cu zalennak cu maw Bawipa ningcang loin a hmangmi si loin nangmah ṭihzah bu tein cu zalennak cu a hmang i maw Bawipa a hna a ngami, nangmah an thangṭhat khomi, maw Bawipa na rian a ṭuan khomi, na thawngṭha a karter khomi, na mi na fa hna le miphun caah maw Bawipa ṭhanchonak le a panter khotu cozah le pennak thar nangmah nih kan serpiak hram ko law maw Bawipa uknak thar le pennak thar khua van deiter ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Rau in la maw Bawipa cun kan Pathian, maw Bawipa kan Pathian nangmah kan in sawm. Hika hmun in maw Bawipa tu zing ah longlong bia kan chimnak le maw Bawipa cun kan Pathian thawhlawm ca le chaw ca le a vakvaimi ca le damlomi ca le Khrihfabu ca le kan ram ca thla kan cammi vialte nangmah nih thluachuah kan pek piak hram law maw Bawipa tu zing i kan theih hnga dingmi maw Bawipa nih biathiang zong na salpa murka le lei le dang le kul le ke le mi le na le awl an vialte zong na kan hman piak i hika hmun in maw Bawipa cu na kan Pathian telephone tein line in Bawipa maw Bawipa online rak zohtu vialte na an nun a sersiamtu, ṭhawnnak a petu, ruahchannak a petu, ralṭhanak a petu, dinnak felnak a kan petu, nangmah bochan khawhnak a kan petu ni biathiang le ni minung van kan thlah piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Hi bantukin maw Bawipa cu na kan Pathian hmaizar lei zong nangmah vawlei cung na ranak caan. kan hmannak le Bawipa kan i theih ṭhannak le vawleicung sifar te in ding ah le kanmah tlantu ding ah maw Bawipa minung in na rannak thla maw Bawipa kan hmang cang lai i cu ka zong ah cun tluangtlam tein Khrihfabu zong ngaihchiam ti tlang chung him tein kan umter i hmun dang ka dang cio zong Bawipa thawngpang ṭha na kan theihter i maw Bawipa cu kan Pathian kan ca rak rami Bawipa Jesuh Khrih nangmah zo in lunglawm thanuam tein online pum le service ah ai tel kho cio mi le Bawipa ngai cio mi kan si kho nak ding ca zan khua kan depi chun ni kan tlakpi lo thong mi no le kuchak lam kan roi ram ko kan caan a tangmi vialte nuk tiang chan in thihnak nih te kholomi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Le tu cu thawngṭha chimtu kan sawmnak si lai. Central District i Central District i PYD President a ṭuan liomi Reverend Tuan Cung thawngṭha chimtu dingin Jesuh Khrih min in kan sawm. Tuing caan tiang caan ṭha a kan pe i kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh min thiang thangṭhat si ko seh. Tuing caan ah ka hmun ah rami vialte kan dihlak te le online program ah a rak telmi vialte nan dihlak te kan Bawipa Jesuh nih thluachuah an pe ko hna seh. Mifim nih an timi cu Tizan cu a liam cang an ti. Thaizing cu a fiang rih lomi a si, a ra rih lo ti si. Nihin lawnglawng hi nangmah na ni, nangmah i na ta cu si tiah an ti. Tuchun caan zongah thaizing ah kan nunnak nih zei a ton lai kan hngal lo. Kan ram ah zei bantuk thil a chuah lai kan hngal lo. Atu bantukin Pathian thangṭhatnak caan le Pathian bia phuannak caan ṭha hi kan ngei ṭhan lai ti hi ahohmanh nih chim khawh a si lo. Cucaah cun caan ṭha nan ngeihmi te hi Pathian sunparnak ding caah hmang ko u tiah Baibal nih a kan ti bantukin nihin ni caan ah caan ṭha kan ngeih rihmi te chungah hin hi caan ṭha hi hmanzia thiam hna u sih ti kha tuzing caan ah van chim ka duhmi a si. Tuchun hi kan hnulei ah chat pastor nih thawngṭha hmaizarh na chim lai tiah a ka ti i Pathian sinah thla ka cam. Bible ka zoh lengmang study cu he tiah kai tuah sek. Asinain zeidah tlang ka tar lai timi kai hngal kho lo. Cu lio i ka lungthin i hong chuak ngaimi cu zeidah si ti ahcun hi nihin i ka chim dingmi bia hi a dihlak te hi a biapimi a si i tlangtar an si dih ko ti kha tuchun caan zongah von langhter ka duh i caan ṭha ka petu Pathian cungah le chat pastor cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti zong kha von nolh chih ṭhan ka duhmi a si. Mathai pangak 22 23 ah kan hmuhmi cu Pathian sinah a ti. Pathian sinah raithawinak na pek lai ah ti. Na u maw, na nau maw, na cungah lungtlin lonak, na cungah thinhonnak a ngeih a si ahcun a ti. Cu raithawinak nai put cangmi na laksawng kha a ti. Chia ta law, biakṭheng pawng ah khan chia ta law a ti. Va kir law na u na nau he kha remnak va ser hmasa. Khatlei khel i kan chim a si ahcun na u na nau na cungah lungtlin lonak a ngeimi kha a lunglawm tein va tuah law a lung va lawmhter hmasa law cu dih hnu lawng lawng ahcun na raithawinak kha Bawipa nih a cohlan lai ti khi si. Ni caan ah chim ka duhmi cu ni caan ah kan nunnak ah hin Kan innpa kan chakthlang ah maw, kan Khrihfabu ah maw, kan rianṭuantu hawi hna sinah maw, asiloah kan Khrihfabu ah maw, asiloah kan miphun cungah maw, kan miphun hna nih maw, kan innpha kan chakthlang hna nih maw, kan u kan nau hna nih maw, kan cungah lungtlin lonak an ngei sual hnga maw? Pathian sin i rai kan thawi dingah, Pathian sin i thla kan cam dingah, Pathian kan va auh dingah khan cu kan raithawinak cohlannak dingah cun mi he remnak ser i mi kan cungah an i lawmh hmasa i cu hnu lawng lawng ah cun kan raithawinak hi Bawipa nih a cohlan lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Johan cakuat pakhatnak ah a hme a ngan pali a hme ah a ngan pali chungah kan hmuhmi cu a dihlak te kha mi pakhat nih a ti. Mi pakhat nih Pathian ka dawt ka dawt tiah a ti ṭung i a ti. A unau a huat ṭung ah cun cu pa cu zei a ti? Mi lihchim a si ee. A perimi cu zeitindah ti kan ti si ahcun mithmuhmi a u a nau hmanh a hua ṭungmi nih cun zeitindah Pathian cu a dawt khawh lai? Ni tuzing caan ah chim ka duhmi cu ni caan ah kan ram ah harnak tampi kan ton lio ah hin na pawng na kam na chak na thlang na u na nau maw asiloah na Khrihfabu maw asiloah na khua na rammi maw na pawng na kam ah bawmhchanh awk tampi minung an um hi. Nihin ni caan ah dawt awk minung tampi an um hi. Nihin ni caan ah zawnruah awk minung tampi an um hi. Cu cungah cun ta dawtnak zawnruahnak kan ngei taktak maw? Dawtnak zawnruahnak kan ngeih lo a si. Pathian sinah thla kan cam i Pathian sinah rai kan thawi ko tiah kan ti a si ahcun Bawipa mithmuh ah milih chim ti hi. Cahcun tuchun caan ah ruah ding tampi a um i kan pawng kan kam ah nihin ni caan ah kan ton cuahmah mi ah hin pakhat le pakhat zawn i ruah in pakhat le pakhat i bawmhchanhnak lungthin ngei bu tein kar hlan i zuam ṭi hna usih ti zong kha van chim ka duhmi a si. Bible Cathiang ka rel lai i tuzing kan i ruah dingmi Bible Cathiang kai thimmi ka van rel ta lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga a hme 26 binak kha ka rel ta tuah lai. Pa 26 khan ka rel ko lai. Sihmanhsehlaw amah cu a thawh i a ti. Nangmah ton awkah mipa nih a rangleng in a ṭum kha a ṭum ah khan nangmah sinah khan thlarau in ka kal lo mei? Tangka le puan hna le olive dum hna le mitsur dum hna le tuu hna le cawtum hna le salpa hna le salnu hna i lak caan a si maw? Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. Nihin ni kan ni caan ah hin tangka siseh, dum siseh, saṭil run siseh, i lak caan si maw? I lak caan a si maw ti kha ka hin kan von hmuhmi a si. Cun siangpahrang pahnihnak pasarih a ngan pasarih ah khan ka van rel tak rih lai i a hme pakua. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih dai ziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan ngan ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Cucaah ra u law va kal u si law siangpahrang innchungkhar kha va chim hna u sih, tiah an ti. Khi tikah a ti. Pakhat le pakhat cu a ti. Kan tuahmi hi a ding lo hi. Kan tuahsermi hi a ding bak lo hi. Cucaah cun hiti kan um i hi kan tonmi thil vialte hi chim loin daite kan um a si ahcun Pathian nih kan cungah dan a kan tat sual lai. Hi ni caan ah mah le mah i hmuh khawh hi a rak biapi taktak mi a si. Tuzing ah ka van kai i keimah nih cun sut ṭha ngai kai hruk tiah ka rak ruah nain inn tual i kan dir lio ah ka pa nih Siapi ṭa pa nih Zian na, na sut cu a thar ngai nain na bongbi pei tleh hi a ka ti. Kai hmu bak lo. Keimah le keimah kai hmu kho lo. Keimah cung i a ummi dam lo, keimah cung i a ummi that lonak, keimah cung i a ummi chiatnak kha kai hmu kho lo. Asinain mi nih cun mi nih cun hmuh khawh si. Keimah nih kai hmu kho lo. Tha a ka ti hnu lawngah e si hi ta ka ti. Ka lau tuk ve. Siama pa nih kan ṭhit lai ah ka ti kan ṭhi manh lai lo ka ti. Cun tu ying caan ah hi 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 bia hi i ruah hna usih law ka ti bantukin siangpahrang pahnihnak a ngan panga chung i kan hmuhmi cu ahote kong dah si kan ti si ahcun Syria ralbawipa Naaman kong si. Cu chung i ka luh hlan deuh ah Biathlam a ngan pathum ah kan hmuhmi cu zei kong dah kan hmuh ti ahcun Biathlam khi va rel law Khrihfabu sin cakuat si. Pahnih pathum khi va rel dih law. Khika khin a timi cu Biathlam pathum ah Sardis khuami hna sinah ca a kuatmi a si. Sardis khua i a ummi Khrihfabu a ti. Hika van timi cu na tuahmi kha a ti, ka hngalh a ti. Na tuahmi kha ka hngalh dih a ti. Na lungput kan hngalh a ti. Na kutke, na ṭhutdir na cawlcang, na umtu na hoiher, na sining vialte hi kan hngalh a ti. Na tuahmi vialte kha ka hngalh dih a ti. A nungmi a si tiah na min a thang. Nangmah cu a nungmi na si tiah na min cu a thang. Sihmanhsehlaw a ti, na thi e. Hi ni caan ah chim ka duhmi cu hi ni caan ah hin kan nun bu tein kanmah nih a nung ko tiah kan i ruah ko bu te hin chunglei in thih khawh si. Sardis Khrihfabu zong Sardis khua ummi Khrihfabu zong a min a thang tuk, mi nih an thei tuk. Sardis Khrihfabu e an ti an thangthat tuk. Sihmanhsehlaw a nung ko e, a nung ko e tiah min thang ah i tel hmanhsehlaw zeidah si Bawipa mit hmuh ah nangmah cu na thi e. Nihin ni caan ah hin naw Hallelujah amen tiah au bu cuahmah in thi khawh si. Nihin ni caan ah sut ṭha ṭha, angki ṭha ṭha, hnipuan ṭha ṭha, i hruk bu zong hin aw chunglei nun thih khawh deuh. Mi mithmuh ah hi nu cu hi pa cu a saṭal ko e, hi cu e, a hmurka i a chuakmi bia zong a ṭha ko e ti zong ah hin aw lungthin a thih khawh. Pathian mithmuh le Pathian lungthin ah rak thih khawh kan si hi. Cucaah cun aw nihin ni caan ah hin ralrin tak tak kan hau hi ti kha van chim chih ka duhmi a si. A tawi teteng ka chim lai i. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga kan hmuhmi cu Naaman Syria siangpahrang i a ralkap hotu ralkap an bawipa Naaman kong a si. Hika a timi cu Naaman cu a ti. Number pakhatnak ah a bawipa mithmuh ah a ti. Mi ngan le a ti. Mi ngan le hmaizah ngai mi a si e a ti pakhatnak. Naaman cu mi ngan a si. Cun mi zong nih an hmaizahmi pa a si e a ti pakhatnak. A pahnihnak ah ti rihmi cu amah cu a ti a ṭhawng taktakmi a si e pahnihnak. A pathumnak ah ti rihmi cu amah cu a ti a ral a ṭhami a si e. Sihmanhsehlaw a timi cu asinain e mithinghmui a si e. Hi ni caan ah hin ka chim cang bantukin mi mithmuh ah i dawh tuk khawh kan si. Lenglei in zoh dawh tuk khawh kan si. A ṭhawn zong a ṭhawng tuk khomi kan si. A ngaih zong a ngei tuk khomi kan si. Sihmanhsehlaw chunglei ah damlonak um si. Naaman cu mi nih upatmi, mi nih hmaizahmi, raltuk zong a ṭhawng taktakmi pa, a ral a ṭhami pa a si ko nain a bawipa zong nih Syria siangpahrang pa zong nih khan a upatmi ai bochanmi a si ko nain amah cu mithinghmui a si. Nihin ni caan ah ka chim cang bantuk khan aw nung na hin thih khawh dak zoh dawh tuk zong ah hin chunglei hi thian lo khawh si. Cucaah cun pei Mathai chungah Bawi Jesuh nih Farasi mi hna nanmah cu a ti hna cu Farasi mi hna i zoh hna hmanh u an i zuam khawh ning hi a mak tuk. Cheura cheu ka pek zong an ṭhawng. Pekchanhnak lei ah cun atu zumtu nih kan tluk hna lo hi aw. Butinan le khamhmuai tiang a pemi an si. Dinfelnak a ṭanh taktakmi an lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih timi cu nannih cu thlan bantuk nan si e. Thlan cu zei? Lenglei ai dawh tuk ko, a lenglei ai ṭamh tuk ko. Sihmanhsehlaw a chung a thumi Nihin ni caan ah Khrihfa tampi si khawh si. Minung tampi hna nih aw kan lenglei lawng hi ṭamh ding a si lo hi. Kan chunglei nun taktak hi ṭamh a hau hi. Amen siangpahrang pa a ṭhawng tukmi a ral a ṭha tukmi pa kha thinghmui a si tikah cun zeidah tuah a hau? Sii nai thlop. Sihmanhsehlaw a dam maw? A dam hlei lo. Kha tikah zeitindah ka um lai? Hi ka thinghmui hma, hi ka chunglei thian lonak, hi ka takpum i dam lonak a ummi hi zeitindah kai tuah lai a ti lio ah cun a tawinak ka chim lai. Israel ram ah Pathian mi profet a um ko ti kha sinum nu te nih an chimh tik a chimh tikah cun cuka cun kal ding ah ai von timhtuah tikah cuka kal ding cu ai thawh. Laksawng tampi ai ken. Puai puan zun hra ai ken ti si kha. Sui sakel hmanh thong hra ai ken ti si kha. Ngun talen ai ken ti si kha. A va kal i Pathian mi sinah cun Profet Elisa nih a timi cu va kal law Jordan tiva voi sarih in vai hnem ti kha si. Kha tikah Naaman ralbawipa kha a va kal tikah cu Pathian mi nih tuah Pathian mi nih hiti na ti ahcun na dam lai hiti na ti ahcun na ṭha lai tiah a ti ning tein a va kal i a tuah taktak tikah cun Naaman siangpahrang pa thinghmui zawtnak in a dam. Ni caan ah Pathian nih na tuah lai, Pathian bia nih nan tuah awk a si, Pathian bia nih nan ti awk a si ti ning te i kar kan hlan i kan tuah a si ahcun aw damnak a hmu dingmi kan si hi. Kha tikah a rak kir. Naaman siangpahrang ralbawipa a rak kir tikah cun laksawng kha a dam man laksawng prophet Elisa sinah a pek tikah prophet Elisa nih a cohlang ti lo. Pathian nih damnak a pekmi Katlaikhe le kan chim a si ahcun midam lo pa, bawmhnak a herhmi pa, lungrethei in a ummi pa, damlonak in a khatmi pa, damnak a hmuh tikah cu a damlonak man a laksawng tiang in Pathian mi fa a simi Elisa nih lak ai tim lo. Kha tikah na laksawng zeihmanh lak kai tim lo a ti. Laksawng a lak lo tikah khan Naaman ralbawipa cu inn lei ah a kir ṭhan tikah zeidah kan hmuh kha kan ti si ahcun a zul zungzalmi pa Elisa a zul zungzalmi pa a sin i a ummi pa Gehazi nih A bawipa nih tangka suingun chawva a lak lo tikah a lak a la lo ti a theih tikah cun mitthitnak, zaangramnak, duhfahnak lungthin a ngeih tikah cun a va dawi ṭhan tikah cu a bawipa nih a dam man a rak lak ti lomi thil kha Gehazi nih a va lak ṭhan tikah cun a bawipa nih a timi cu Elisa nih a timi cu Gehazi atu nai kha khoika dah na um tiah a ti. Bawipa na pawngah ka um ko ṭung ka te hin pei ka dir ko cu ka um ko cu tiah Bawipa hmai ah Bawipa hmai le a Bawipa hmai ah Gehazi nih pheh a timh. Sihmanhsehlaw a thup kho maw? A thup kho lo. Nihin ni caan ah aw kan chunglei i a ummi kan zia kan za kan sining vialte hi aw Bawipa hmai ah thuh khawh si lai lo hi. Bawipa nih a kan hmuh dih. Bawipa nih a kan hngalh dih. Bawipa nih a kan theih dih ko ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Kha tikah cun a timi cu Gehazi nih Gehazi sinah Elisa nih a timi cu ka relmi kha a si. Atu kan caan hi a ti kha. Atu kan caan hi turun siseh a ti. Cawrun siseh a ti. Olive dum siseh a ti. Misur dum siseh a ti. Kan ngeihmi tangka vialte hna zong hi ningcang loin i lak caan a si maw? Nihin ni caan ah khat le khel kan chim a si ahcun Pathian nih thluachuah a kan pekmi thil hna hi Pathian nih ti khawhnak a kan pekmi hna hi aw ningcang loin hman caan a si lo khi si. Nihin ni caan ah kan ton cuahmah mi na pawng na kam ah zoh hmanh. Na chak na thlang ah zoh hmanh. Kan miphun le kan ram nih kan ton cuahmah mi ah hin na nunnak ka nunnak check a cu hi. Ningcang lo hna in aw i lak caan a si lo hi aw. Ningcang lo hna in nun caan a si lo hi aw. Cheukhat cu kan dam lo hmanh ah sekhan kan kal ngam ti lo hi. Mi zeihmanh nih thi kan ṭih dih. Kan nung phum hnga maw? Sekhan kan kal ahcun kan i thlop lai i kan dam phum hnga maw tiah kan ruah ko hmanh ah hin aw sekhan man ah kan kal ngam ti lo hi. Cheukhat pakhat pa nih a ka timi cu tulio hi ka zoh lengmang tikah ee sekhan cheukhat hna hi mipi sipuai a kan tuahmi an lo ko cang hi ee. Lung a fak ngai. Nihin ni caan ah Pathian nih thluachuah a kan pek rihmi ah hin aw ningcang loin hman a fawi te hi. A tikah cun Prophet Elisa nih atu kan caan hi e a ti al i lak chan a si lo hi. Cucaah cun a dam lomi pa, bawmh a herhmi pa, ayawk a ngei lomi pa, lungrethei in a ummi pa, thinghmui zawtnak i a ummi pa, a thil a ri, a ngaih a chia, na va lak caah a ti. Nangmah cu a ti. Cu lawng hmanh si rih lo. Nangmah cu lawng hmanh si rih lo. Nangmah le a ti. Na tefa hna cu hi thinghmui zawtnak hin nan zaw ve lai a ti an zaw taktak. Nihin ni caan ah bawmh a herh bakmi, nihin ni caan ah a dam bak lomi mi pa kha Amah a rian a si lo i amah nih a tuah ding a si lomi thil ah ai va thlakmi pa Gehazi nih phaisa laksawng ningcang loin a lak tikah midam lo pa zawtnak tu kha amah cungah a tlung timi kha kan hmuhmi a si. Pahnihnak ah a rauh deuh lai ca khan siangpahrang pasarihnak siang siangpahrang pahnihnak a ngan pasarih ah kan hmuhmi cu Samaria kulhnak kong a si. Syria mi hna nih Samaria kha an tuk i an kulhnak kong a si. Hika hin tuanbia bantukin kan hmuhmi le Baibal zongah ṭha tein kan hmuhmi cu thinghmui minung pali kong kha kan hmuhmi a si. Pasarih a hme pakua ah a timi cu Samaria khua kha Syria ralkap nih an kulh dih tikah cuka hmun ah cun Samaria ah cun mangṭam a tlung i harnak fakpi a tlung. Ei awk zong an ngei lo, din awk zong an ngei lo. A fak taktakmi mangṭam a tlung i cu tikah cun a tuanbia dihlak kha ka chim lai lo caah ka chim duhmi cu thingmuimi minung pali lungput te kha von langhter ka duhmi a si. I cuka hmun ah cun hauka hau leng ah mi thinghmuimi minung pali an um ti a si. Thingmuimi cu kan hngalh bantukin hi ni hmanh ah a si hi aw. Kan khua le kan ram cio ah thinghmui an um ahcun an thih tik hmanh ah khin hawi sin ah va vui a si lo. Ka dang te ah va vui si. Ka dang te ah thlan hmun va ser piak a si. Cu ahcun Samaria khua kulh khua an kulh tik zongah hin thinghmuimi cu Samaria khua chungah um loin a leng te ah an rak chiahmi hna an si. Tikah mangṭam fak tuk a tlun tikah khan voikhat cu bia an i ruah tikah an pali te cun an ṭhu i bia an i ruahmi cu kha hiti kan ṭhut peng ko a si ahcun an ti. Rawl loin pei kan thih ko lai hi. A zei paoh a si ah khua chung i kan kal zongah rawl a um lo caah kan thi ṭhiamṭhiam ko lai ti si. Cucaah cun rawl a umnak Siria mi hna riahhmun tu ah hin kal lawlaw ko u sih. Kan nunnak an kan zuah a si ahcun cuka hmun ah rawl a um caah kan nung ko hnga dah kaw tiah an ti. Biachahnak an ngei i cu biachahnak te he cu Syria ralkap lei i an kal tikah Pathian nih an khuakhan lairelnak le an kephau thluachuah a pek i Syria ralkap vialte kha an zaam dih i an ngeihmi thil le ri sui le ngun chaw le va ti le rawl vialte kha an kaltak i cuticun an zaam dih tikah thinghmui minung pali te nih cun an va hmuh tikah khan zeitindah an tuah kan ti si ahcun Voikhatnak ah khua an ruahmi cu khi kai an kaltak cangmi, khi kai a ngei ve lomi, khi kai harsa taktak i a rak ummi an khua pawl, an ram pawl, an miphun pawl kha an zawn ruat hna lo. A pakhatnak te ah Cucu zeidah zeitindah a lang kan ti si ahcun cu kaan va phanh tikah cun a ti Bible nih. Cu kaan va phanh tikah cun an sui le an ngun le an thil an ri vialte kha an lak i an i chiah hna an ti. A ti Bible nih. An i chiah hna tikah tlawmpal ah khua an ruah ṭhan tikah cun an tuahmi kha anmah nih an tuah cia cungmi ah khan an lung a tling lo. Ziah ka relmi kha si. Ziah khi tikah pakhat le pakhat cu a ti kan tuahmi hi a din ṭung lo ee. Ziah kan umtu hi a hmaan ṭung lo. Ziah kan thil timi hi a hmaan ṭung lo. An ti i a ngei ve lomi, ai awk a ngei bak lomi, a har a sa tukmi, an hawikom, an unau pawl, an khuami pawl, an innpa an chakthlang pawl kha an lung ah hong chuak ṭhan te. An lung ah chuak ṭhan. Nihin ni caan ah kan tuahmi le kan tonmi thil nih hin minung hi fim a kan chimh ding si. A kan cawnpiak ding si. Lungpemnak a kan pek ding a si. Kha tikah an timi cu kan tuahmi hi a hmaan ṭung lo ee. Kan tuahmi hi a hmaan ṭung lo. Zei ruang ah dah kanmah lawng kan din kan ei? Zei ruang ah dah Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi kanmah lawng nih kan hman? Zei ruang ah dah Pathian nih thluachuah a kan pekmi ti le rawl hi kanmah lawng nih kan ei? Ei awk a ngei lomi kan khua kan ram ah siangpahrang te innchungkhar khar zong kha an um ṭung. Va kal u sulaw va chim u sih. Cuti kan tuah lo i dai te kan ṭhut ko a si ahcun ee dantatnak kan cungah tlung sual lai an ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruahnak cu dah khaw Khrihfa lungput taktak a si awk a si cu. A ngei ve lomi, a tingco ve lomi siaherhnak lungthin va ngeih kha Khrihfa mi nih kan lungput ngan bik ah kan i chiah dingmi si. Cucaah cun pei Johan nih ka ti kha. Mi pakhat khat nih Pathian ka dawt ka dawt a ti i a unau a pawng a kam a chak a thlang a u a nau hmanh a huat ṭung ahcun mi lih chim a si ti kha. Kha tikah an va kal i siangpahrang cu va chimh tik hna. Mangṭam in a thi dingmi vialte nih nunnak an hmuh i hnangamnak an hmuh i lawmhnak khan ni caan ah cucu an luatnak le an hmuhnak a ruang cu ruahnak ṭha a rak ngeimi thinghmui hna mi zeirel lomi hna a si komi hna lungput in dawtnak a hong chuakmi nih khan cucu cu hnangamnak a pekmi hna a si. Nihin ni caan ah kan khua le kan ram ah nihin ni caan ah kan innpa kan chakthlang sinah nihin ni caan ah kan tuah kan sernak le kan lungput hi dawtnak in langhter caan a cu ti hi von chim chih ka duhmi a si. Matthai 26 tlawm tein ka von chim tak hmanh lai. Matthai 26 ah kan hmuhmi cu hokong dah si kan ti si. Judah Iskariot. Judah Iskariot hi hi zeidah si kan ti si ahcun Jesuh a zul. Khatlei khei le kan chim a si ahcun Pathian a zum bakmi, Pathian rian a ṭuan bakmi kan ti lai cu. Pathian a duh bakmi, ai zuam bakmi, a zul bakmi pa kha a si. Jesuh he naihniam tein a ummi an si ti si. Cun zeidah si kan ti si rih ahcun a zultu le Bawi Jesuh le a zultu nih an zumhmi a si. An zumhmi pa. An zumh ruangah zeidah si? Tangka an kenter. Tangka an kenter. Sihmanhsehlaw zohhmanh u. A nunnak ah a bawipa a zulhmi nakin a tuanbia va rel hmanh u. A bawipa a zulhmi nakin le a hawikom ṭha zultu vialte hna nakin ti tangka a duh deuhmi pa a si. Khatlei khe le kan chim a si ahcun Pathian a zulmi, Pathian a biakmi, Pathian rian a ṭuanmi, Khrihfabu ah bu khat te a ummi hi zei ruang hmanh ah si loin tangka duh caah a si. Voikhat cu Johan 12 ah kan hmuhmi cu Mary Magdalene nih Bawi Jesuh ke zihmui a toih lio ah complain a tuah cangmi pa a si. Bible ah kan hmuhmi cu zei ruang ah dah khati khan Judah Iscariot nih Mary Magdalene cu complain a tuah kan ti a si ahcun misifak le santlai lo kha va bawm hna u si law a ṭha deuh tiah a timi cu a ti. Bible kha rel hmanh u. Misifak le santlai lomi zawnruahnak lungthin a ngeih bia a si lo. A si lo. Tangka kha tangka kengtu a si caah a ti. Tangka kha a rak hman lengmang i a rak lak lengmang tikah khan tangka kha ken a duh caah a si. Bible ah fiang ten a von lang. Si. Nihin ni caan ah Khrihfa kan sinak ah zumtu kan sinak ah nihin ni caan ah khatlei khel kan chim a si ahcun Pathian rian kan ṭuannak a si ah naingai yi lei i a rian kan ṭuannak a si ah bata yi siseh naingai yi siseh nihin ni caan ah rian kan ṭuan tikah hin aw ruah ding tampi um. Khrihfami hna nih Pathian rian kan ṭuan tikah hin Pathian duhnak taktak, rautlangmi hna zawnruahnak taktak, Khrihfabu zawnruahnak taktak, sehernak nun ngei bu tein maw kan ṭuan maw? Asiloah ṭhutdan men duh ruangah maw kan ṭuan maw? Lahkhah ei duh ruang men ah maw kan ṭuan maw? Nihin ni caan ah in ruah taktak ding. Vawlei lei rian kan ṭuan a si zongah miphun dawtnak zawn ruahnak lungthin ngei taktak in maw kan ṭuan maw? Asiloah mah innchungkhar khar le mah pumpak i hlawknak men ah maw? Ṭhutdan duh ruang men ah maw? Kan ṭuan maw? Ni ni caan ah ruah ding ruah ding a cu cang hi. Judah Iskariot zong kan zoh tikah hin a nunnak ah a chunglei ah a ngan bikmi cu zeidah si kan ti si. chunglei ah ṭemṭawntu a rak ngeihmi cu hakkauhnak, duhfahnak, phaisa duhnak lungthin rak ngeihmi a si. A zulmi pa nakin, a bawipa nakin, a hawi a kom, zultu hna nakin tangka a rak duh deuhmi pa a si. Sihmanhsehlaw cu a sining vialte cu Pathian nih a hmu lo maw kan ti si a hmuh tuk. A thei lo maw kan ti ahcun a theih tuk. A si ah tah Judah Iscariot hiti hin na um ding a si lo, hiti hin na ti ding a si lo tiah voi khat tal a ca maw kan ti si ca bal lo. A dong nak bik ah a tuah sual cangmi a ti sual cangmi thil te ṭhan awk a ṭhat ti lo caah cun ai ngaihchih tuk. A lungre a thei cang. A bawipa a zuar cang. Tangka cu a kut cungah a um cang. Upatnak le rumnak bantuk cu a takpum ah a um cang. Sihmanhsehlaw cu thil nih cun lawmhnak a pe kho maw kan ti ahcun a pe kho ti lo. A nun si a vang. A lungre a thei cang. Ai ngaihchih tuk cang. A kir ṭhan tik i ai ngaihchihnak let ṭhan dingin a cah caan a um ti lo. Hi ni caan ah vawlei kan nun chungah hin aw Hi ni caan ah thil ṭha tuah kan duh cukmak ko nain thil ṭha kan tuah khawh rih lo a si ahhin cun aw kan i ngaihchih caan a phanh tikah ngaihchihnak caan kan ngei ti lai lo dah kaw. Hi ni caan ah hin aw siaherhnak lungthin ngeih caan i aw siaherhnak lungthin na ngeih rih lo a si ahcun aw siaherhnak lungthin ngei ning na ti tikah khin caan um le um ti lo khawh si. Nihin ni caan ah mi vialte nih chunglei ah hin harnak chunglei ah piatana kan ti lai cu secret problem chunglei i piatana hi kan ngei dih cio. Cucaah cun Naaman siangpahrang pa zong minung zohnak ah cun ai dawhmi a ṭhawngmi si ko hmanh sehlaw a chunglei ah thinghmui zawtnak a rak um bantuk in mi vialte hi kan si dih cio. Cu kan dam lonak vialte cu Bawipa sinah kalpi u si law cu kan tlamtlin lonak vialte cu Pathian sinah pe u si law kan tlamtlin lonak vialte ah kan damter lai i thil ṭha kan tuah kho lomi vialte thil ṭha tuah dingah kan nun ah kan thlen lai i nihin ni caan ah hin vawlei ah nangmah le keimah hi nun man ngei kan si lai i mi caah a thlum a almi kan si kho ko ti hi chun caan ah tawi tein thazaang pek le forhfial ka duhmi si. Dihlak ca kan Pathian kan Bawipa Jesuh nih thluachuah kan pek piak ko seh. Nuam tuk hringhran sile tu cu a donghnak bik ah thluachuah petu dingin Reverend Sauk Jesuh Khrih min in kan sawm. Ai. Kan Pathian tuzing caan i kan theihmi ni biathiang nih hin kan nun fim a kan chim i Maw Bawipa kan tinhpiakmi sining zulh in kar a lang khomi kan si khawh nakhnga ding caah online in a rak zohtu a rak ngaitu vialte nun ah Maw Bawipa na nunter i thanter i ceuhter i ter nakhnga ding caah thla kan cam. Leimi sual na kan dawr ruangah na bawi ṭhutdan le sui luchin vancung sunparnak lianngannak kaltak in Bethlehem ra i Calvary vailam cung in thisen sung bik in na kan tlantu kan Bawipa Jesuh Khrih na kan dawtnak vel na kan ngeinak na thiang thlarau umpinak hawikomnak hnangamnak lawmnak daihnak cu kan i Pathian bia a thei i ngaitu cungah tuin zungzal tiang kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun cam cin ko seh. Amen. Nan dihlak te Bawipa in chuan pe hna seh.